na halan na mai to tini numan phaya hu pu topic a 10 commandments singo na yang hadwa action pha ilak wang pa ma number 1 na kawang awang ne hadu kingo na hadu action hadu ki ya yang kawang awang ne hadu kingo na I suba ma jam allow kawang da tayup hadu action na hadu ki ya I ang lak yang allow kawang da tayup hadu ki ilak wang pa ma kawang awang ne yang I suba me allow kawang da tayup hadu ki ilak lum suba me hadu lum suba hadwa yaklan lum ngonang yang hadwa the Father, the Son, and the Holy Spirit hadu ki ngona kawang mun cha chang cha ta chun hadu ki yaklan lum ngonang kawang mun cha chang cha ta chun yang a beli shuba ma teman hadu beli shuba ma yupa khambu hai toloi mai da hadu ki ngonang beli shuba ma yupa khambu hai toloi mai da hadu ki ngonang yang a nga shuba ma nang nyu nang pa the AC hadu ki ngonang action na nga shuba ma nang pa yang nang nyu de Asia hadu ki ngolak action na nang pa yang nang nyu de Asia walk suba me nang kata ta toi hadu ki ngonang nang kata ta toi hadu ki action nang kata ta toi yang ni chuba ma phungam bu ta chun hadwa nga na halan ngonang da nyu pa ngonang na halan nyu palan de ilak jamong lak chingne phungam bu ta chun yang ta chuba ne nang ta khu hadu ngonang hadu ki action na nang ta khu hadu ki ngonang number 2 suba ne ta lai ta e hadu ki ngonang yak action hadu ki ta lai ta e hadu ki ngonang number 1 suba ma nang yupi pa noksa ta wa hadu action na nang yupi pa noksa ta wa hadu ki ngonang tumana wang na I wang ha wang ba me kawang awang ne ni suba ma law kawang da tayup lum suba me kawang mun cha chang cha ta chun beli suba me yup khambu hai toloi mai do nga suba ma nang pa hiang nang nyu de Asia walk suba ma nang kata ta toi ni suba ma phongam bu ta chun tat suba ma nang ta ku tu suba ma ta lai ta I pan suba ma nang yupi pa noksa ta wa hadu ki ngonang nyu pa na no na halande nyaw nang pai shimong khum nang to pai cho matini bu hadu topic ko na halande hadu action bai cham cham nyaw shi sha hadu china tam nang yang jing topic hadu ma so na moilande ka wang moi man